Martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun siyan salut roha imana mangaramuti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kata ni di batari kita ima natar surat di Psalmen bidu 110 ayat 1 ayat sia. Parningotan di kaluaon nong songgop. Olong dorohaku di Jakoba ala naung ditangihon jojoku parhura jauhku. Nunga di peling pinggolhu natuahu. Jadi saya pujok kuma ibana saliling aku mangulu. Nunga pola dihaliangi akaratini hamatian ang. Jadi nunga pola mangonai tuahu akka hagugutan di Banua Toro. Nunga pola mangonai tuahu hagugutan do pardangolan. Dungi hupa juju ma guarni Jakoba ali Jakoba say padua matundikku. Para siroha do Jakoba jala nabonar. Jala para siroha do debatateng. Say ramoti akka sijuroha do Jakoba nunga tung tarjepul aku. Jadi ibana mangurupi aku. Mula maho alito dikku tu. Panga dia nami. Aiding gado ukung di Jakoba tuko. Tongodo nunga di paluaho to dikku sian hamatean. Mataku sian ilu-ilu. Patu sian partutuhan. Semar parange di julu ni Jakoba ma aku diaka luat ni halak na mangulu. Idon sahakna. Hurian itu hatta na hinakulongan di bagasan Yesus Kristus. Yado sada keluarga makatidakon. Didog amat tado inatay masomonon. Anggo ami nunga tung sabas behami namartuhani ninna keluarga marapani ditiki makatahatay dohot parhaladonan. Bah, anggo di pikiran ni parhaladui situay ubigi sarito ni amat tado inatay sebas ni halakututu na martuhani. Pikiran na namora maramat to do inatong. Pijabat maramat tong do inato gurang mara artana. Khasya mara sudi hiling ni amat tong. Inarwana. Dungi dipatakas ma. Dipatakas amat ta parhalad umma. Pasungod dia do amang sebas una na martuhan itong tabuh biginin. Dungi dido inatay ma imadamang nung nahudok sabas ni namartuhani alatong takas do jalanunga uhangulok kami inna namartuhan itong sabas dangalani pangkat do alani arta na hujalohami alay nung atong maha behami tabu din narupani masuk mo naman dungi didok inatay ma ay tulu di hamida danak ape tulu sadad danahi nunga marujung mulu dungi muse didok ibirek kamuru takas nang amata nung nga 10 tahun amat tahun marsahit-sahit ninna alanin nung nga hukulit taboy di boga sarwaku tung ahado pe Tuhan hamaulon tung songod diri pe Tuhan akan apay pamasong mo tuaw nung nga siya pa jalan nung nga takas
jala huboto tum songo dia pe Tuhan bainomu nunga siapa macalo akasi taunoni hamatiani di bagasan nguduk hidup benahuru amang songoni nunga maha pao namar Tuhani innama suamatai dungi mangu biru ma amat tasitui mabigi panidang yumi inatai gabi manete iluna ubigi tarhatotong ubigi kisasyenne iba palaholan oti depi hamolon nunga termerdad diba nunga bitor soro wiba marser mondo marming innaronya mata situe gabi sadar ma amata situe alan dia makadong saha porsyaon la sido na tida nang di pesalmenon takas do neng ajar corona tu hita namar ningon i manak kaningani tu di bata asa holat tu di bata do i manak son nani dok na si pangasahonot tamar pangusadean mengingat Allah dalam hidup kita. Adong dia tulunan yang dokononna tu kita. Mulu tidak napar julu di ayat sada satu ayat dua takas di si dia adalah Allah yang mendengar permohonan kita. Ditangi debatado sudiaka jujut. Di bagas si taono donya parpesal menon ale martangi yang diwana mangido pangurupius debata jala madok moli hatiro parpesal mitu debata nang pesongoni didok nakeni songona dirat ni hamatian songo panindengin ni sedeki keluarga mati sudi geling ne ngane nakun perlu hagugutan ibana alai dak songoni pola do dido ibana imana kaningani di dia jalanunga siapa songo dia do pebenon Tuhan. Porsi di mana debatana majakai jala porsi di mana debatana patupaun jala porsi na debataro maropa dohot nang nama buti songo padoni hijup di bidu sade. Jup sade ayat 20 sade. Namando di bagasangguna di leoko jala pupidu cimaguarmu songo nido. Noai parpesal menon. Dia tidak kunibana i manaking di batado nama bain. Song panidengin di parpisal mani ala naung ditangi jauh bagi kaporo i manaking di pelikol pingkol mutuahu. Di pelohuluau nang sian ratini hamatian. Ima berengota nanaing dohon nakingani ima di peling ditangi di batado. Tangyang di parpisal mani. Jalur na berengon natu kita hubungan kita dengan Allah menunjukkan iman ini ditangi hudi batado suditayate di kedekatan di panadote na tapajono nakeng ima sona takas pajono kaum atau di batadungi pajono kon nama Tuhan dijakus opa ayat welwi asat tu saluk nado ditangi hudi batado. Na pedua neng dohonon ni trupuko do ima di ayat 71 ayat opati Allah meluputkan umatnya dari segala bahaya. Sudi du diboto di bata. Do bener nakayangani. Ala nunga di padua jahuba sian ratte ni hamatean. Balua ibana siak kamateni. Di bajujo Allah meluputkan umatnya dari segala macam bahaya. Di kedua di bata pendengaran dan pelepasan Tuhan Maha Tahu dan Tuhan menunjukkan iman akangani di balua do ibana setan jala Roma panidangin malua ibana Allah di bajujo warni di bata. Para si roh du jahuba jalan hakonar. Siano duduk dengan hidup ibana di dada. Allah meluputkan orang percaya. Sianakah bahaya. Sianakah ancaman-ancaman. Di bawah di batadu dalam laupan dua un akan hina holongan nih. Itu yang berikutnya. Jala dia tidak kuparpesal mitwi. Nabatulun ayat 51 ayat onomi Allah
menjanjikan memelihara umatnya. Songon natai di nakengani didok di sima di patuduhun debatado i manakengani di ayat 51 ayat para siro hado jagoba jalan abona para siro hado debatate siramoti akka sijuro hado jagoba nunga tarjibal jala ibana mengurupi aku disod dibatunan sifat-sifat Allah. Berengot nakengani tenang dan tidak ragu-ragu atas pengalaman nakengani do disod tidak nakengani dipatuduhun bahwa Tuhan Allah itu nakengani siliau gugu si balua si ramoti jala mulak maho alito diku saya ramoti akan lapatan nare berengot tadi si imam Tuhan menjanjikan dan memelihara didongani di batado akka na porsieng na paupatoma ayat pitu satu ayat si Tuhan mau melihara kita, Tuhan mau mendampingi kita di boto di batado hidup benak ini tongodo nunga di balua hotor diku sai marparangi di jurun di jahuba maau betul lapatan tadi sih kita diingatkan bahwa dalam Tuhan di boto di batado ana di bagasa pikiran teng alai diikil lusa kita ketenangan kedamaian rasa percaya diri dan juga keseimbangan hidup asatung manoto kita asatung di bagasa tang yang bersabar alai naga besuku-suku untuk kita tuisi do kita macalo pangurupian moloro akka hamauloni itu kita tung masa juk di kita meninggal di bata jalalaru kita tu portibion ala mangalului kapangurupion setado do diurupi di bata kita HP kita do nase madau senibana jala macalo pangurupi sa portibion nuaing itu nda palana tumakas neng do honon ni parpesalmen perpesalmen pertolongan Tuhan dan respon pemasmur merasakan pertolongan Tuhan di dalam ketidakberdayaannya Tuhan meluputkan dan menyelamatkan perpesalmen ibu imanua si perdangolo dan sianak kehagugutan ala diurupi di Bapak Tuhan telah jauh melihat kehidupan manusia ibu atau di batadohan ala imana dan manusia kita hidup benar di cek di mana mersiajar madada sakap ni dewata jala mersiajar mahita di bagasan holong nasyad dewata tidak mansong penidangin di parpesal meno di patu pa ibanar sada iman akaningani tangiang mangido dua penidewata nunga tung sabas ibana madda dewata. Dalam Mazmur ini kita mau belajar bagaimana pemazmur memperlihatkan kehidupannya sebagai dalam penderitaan yang begitu berat. Namun pemazmur berkata, saluhu nado di peluh jala saluhu nado di boto di patah gunang beho mabiar pajono madirin tu jahuba ay nabonar ribana jahala para siroha gudang pajono kau matu di patah ini pajonohon nama Tuhanmu. Amin. Muliate madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabadiyai. Amin.